góða kvöldið og gleðilegan meistaramánuð. Rétt ríflega helmingur liðinn og tæplega helmingur eftir. Nú bara að standa sig og halda áfram að gera góða hluti. Þegar við viljum ná tökum á okkur sem okkur finnst erfitt, þá þrautseigja lykilatriði. Að gefast ekki upp, heldur halda áfram. Hvernig best að stilla hugan þannig að við gefumst ekki upp á einhverju? Hvernig viðhöldum við eldmóðunum sem kom þessu öll af stað? Að fylgja markmiðum eftir náttúrulega lykilatriði og ætlar að ná árangri. Og það margir sem setja sér markmið og kannski bara gleyma þeim eða bara í dagsins amstri að það nóg að gera hjá þér þannig ég man ekkert endilega eftir þessu markmiðum. Og þá gott að hafa þau fyrir framan þig, til þess að minna þig á hvað þú ætlar að gera. Og sumir setja bara miða á ísskápinn eða setja þetta í reminder í símanum til þess að geta hjálpa sér að breyta og fylgja markmiðunum eftir. Það getur verið mjög gott að ræða markmið sín við aðra. Sérstaklega ef þau eru raunhæf vegna þess að þá komin svona einhver ytri pressa á að maður standi sig við markmiðin sín, að maður hætti ekki bara í megruninni 2. janúar eitthvað slíkt, að maður haldi áfram, það svona ákveðið stuðningur, ákveðið félagslegt taumhald á því að maður haldi áfram að segja frá markmiðum sínum. Þegar maður setur sér markmið þá þarf maður að setja sér markmið til langstíma og setja skammtíma markmið að langtíma markmiðinu. Svo þarf maður að hafa endurskoðunarákvæði í markmiðssetningunni. Það er að segja að á 2 vikna fresti eða mánaða fresti eða eitthvað svoleiðis, þá endurskoði ég markmiðið mín. Kannski hefur gengið betur eða kannski hefur gengið verr og þegar það hefur gengið verr en ég hefði búist við, þá bara endurskoði ég markmiðið mín í staðinn fyrir að hætta við. Það þýðir ekki það að ég mun ekki ná markmiðunum mínum, það tekur kannski bara aðeins lengri tíma. Kannski voru þau ekki raunhæf í upphafi, þá þarf ég bara að aðlaga þau. Þannig að oftast þegar fólk gefst alveg upp, að þá það þannig að því það setti sér markmið og það bara neitar að endurskoða það eða horfast í augu við það að markmiðið var kannski óraunhæft í upphafi. En hvernig ætli fólk í gangi með öll markmiðin sín í meistaramánuðinum? Já, með nokkur markmið fyrir meistaramánuðinn og það var að gera yfirmenn mína, Sigga og Sigga, stolta. Það gengur ágætt í handboltanum, þannig að Siggi HK er stoltur. Ég fann að mæta á svona tiltölulega réttum tíma vinnuna, þannig að Siggi Skellungar er vonandi stoltur. Og svo ég alveg að segja nokkrum í kringum mig að mér þykir ég væntu þá þegar ég að meina það. Og ég alveg bara að segja 2 það. Þannig hinir, stíðu. Ég setti mér það markmið að vera duglegri að heimsækja afa og ömmu og hingað til hef ég heimsótt þau 2 sinnum sem hefur verið mjög skemmtilegt. Svo setti ég mér það markmið að bæta þol og styrk sem ég náði að bæta svona smávegis með því að mæti ræktina svona 5-6 sinnum í viku. Svo bara halda áfram. Markmiðin mín í meistaramánuði hafa bara gengið mjög vel hingað til. Ég búinn að vera mjög duglegur að hrósa fólki og búinn að eyða öll meiri tími í eldhúsinu en ég hef gert alla mína ævi. Ég vona öllum úti gangi vel að fylgja sínum markmiðum eftir. Þið eru hálfnuð, þannig að það ekki séns og stranglega bannað að gefast upp. Markmið mín í meistaramánuði voru að hægja á mér og hins vegar að rækta vinskap og frændskap. Það markmið hefur tekist afar vel. Ég er búinn að vera dugleg við að hitta fólk sem að mér stendur nærri, skemmtilegt fólk sem ég þykir vænt um. Sem hefur kannski komið dálítið niður á seinna markmiðunum að hægja á mér, en það allt í lagi vegna þess að þetta var gott markmið og það sem að undan lét voru hlutir sem að máttu missa sín. Við þekkjum flest andartaki þegar við erum búin að vera svo dugleg að okkur finnst við eiga skilið verðlaun fyrir það. Þá hættan á að láta undan freistingum. Fyrsta sem ég geri í næringarráðgjöf er að koma reglu inn hjá fólki. Borða reglulega morgunmat, hádegismat, kvöldmat og smá millibita. Svo svolítið að fara að horfa á skammtana og svo erum við svolítið sykurætur. Ég minnst að við möttum virkilega að fara að horfa á að minnka sykurinn. Þó ekki að fara í eitthvað brjálæði sykurlausan kúr sem endar svo í sykursukki eftir mánuði eða eitthvað. Maður getur þjálfað hugan þegar maður er að breyta mataræðinu. Maður þarf að kveikja svolítið á perunni, kveikja á meðvitundinni. Í hvert einasta skipti sem maður borðar maður líkamlega ákveða að borða. Þú getur hugsað, er þetta góður að slæmur matur fyrir mig? Ekki 100% tímans, en ef maður er meðvitaður 80-90% tímans, þá maður í góðu lagi því þá spá, er þetta virkilega fyrir mig? Ég held of margir sé ekki með kveikt á meðvitund og þetta spurningum að kveikja á henni og borða hægar, temja sér að anda og róa sig, ekki vera gúffið öll í sig bara einhvern tíma á. Þannig að þá held ég að sér þetta góðri leið og kveikir á meðvitundinni. Mataræðið getur hjálpað mikið til við að ná góðum árangri í sinni lífstílsbreytingu og eiginlega skiptir meira máli heldur en hreyfingin. Það bara verið að segja það. Það svona 70-80% af árangrinum mataræði. Maður sér á alls konar þáttum
að það eigi að vera sem sagt, maður er að djöflast nú anskoti mikið til að brenna fitunni, en miklu frekar að vera duglegra að útbúa mat og borða hollan og góða mat. Það skiptir miklu meira máli hvað leit ofan í þig heldur en hversu mikið úr hreyfið. Þannig að ég myndi telja að mataræði væri miklu stærri faktor heldur en hreyfingin. Samt má ekki draga mikilvægi hreyfingarna, hversu mikilvæg hún fyrir líkam og sál. Ég er ekki að gera lítið úr, en þegar kemur að þennan árangri með ykkur fitu eða fituprósent eða ummál, þá er mataræði miklu stærri faktor. Ef eitthvað er spurning úthald og þrautseigju, þá er það sparnaðurinn og fjármálin. Kíkjum aðeins á Björn Berg. Ef við erum að spara, segjum til 60 ára aldurs og leggjum fyrir 10.000 krónur á mánuði, fáum fína ávöxtun, erum að dreifa eignunum vel og fáum kannski 7% vexti, þá er gríðarlega mikill munur á því hvort við erum að byrja 25 ára gömul að leggja fyrir eða hvort við hinkurum til 35 ára og teljum okkur frekar geta byrjað þá eða jafnvel alveg til 45 ára. Þegar upp er staðið, þá skiptir svo svakalega miklu máli að hafa byrjað snemma að pína sig í það, að leggja minnstakosti eitthvað fyrir þegar maður er ungur vegna þess að sá peningur er miklu hærri þegar upp er staðið en það sem maður leggur fyrir þegar maður er eldri. Í byrjun meistaramánaðar þá lögðu meistararnir okkar af stað með ákveðin markmið. Við skulum sjá hvernig þeim gengur. Þetta gengur bara vel. Sko, ég er búinn að halda mig alveg frá skyndibitum, alveg, sem ég er mjög ánægður með. Það var stundum svolítið erfitt, en það gekk. Duglegur að mæta í rektina og duglegur að lesa, þannig að þetta gengur vel. En betur má duga skal, meistaramánuður er ekki búinn, þannig að gangi mig vel. Þetta gengur bara þokkalega. Ég er búinn að standa við flest markmiðin sem ég setti mér. Það verður stundvís og borða holt, halda áfram borða holt. En fjallgöngunar er ekki búin að ganga alveg vel, en það kemur. Í upphafi var ekki alveg vont veður og ég var alltaf að finna mér afsakanir. En núna held ég að það bara gangi ekkert lengur. Og bara í þessari viku þá mun ég klífa fjall. Af því að það er svo gaman, maður má ekki gleyma því. En annars gengur bara allt vel. Nú er kominn tími til að setja sig í réttar stellingar. Réttu úr þér, maður. Ekki setja svo rækja. Ég er að kálast í bakinu. Hafið þið heyrt þetta áður? Ég líka. Komdu og tiltu þér hérna á þennan stól. Þetta er að vísu ekki, þetta er engin úrvalsstóll, ekki með neinu sérstaklega góðu baki til þess að styðja við og svona. Og nú sé ég strax að þú til dæmis dettur í þessa gryfju. Ég var að segja áðan við viljum vera í þessari stöðu, er það ekki? Já. Þannig að það sem ég myndi vilja gera við þig og sýna þér, það er það að þú þarft að koma fram. Þessi sveigja, hún þarf að halda sér. Hérna sérðu, núna ertu komin í góðu stöðuna og núna sérðu að þú ferð að raðast betur upp og höfuðið fyrir að sitja betur ofan á þessum náttúrulegu sveigjum hryggjarins. Og svo myndirðu vilja hafa góðan stól sem þá styður við þig hér, sérðu. Þannig að stuðningurinn í stólnum kemur við akkurat hérna inn, sérðu. Þannig að hann kemur hér, þú getur slökkt á öllum vöðvum og þú helst upp í þessari stöðu af því að grunnurinn er réttur. Þetta er bara eins og á húsi, grunnurinn verður að vera, þannig að vegginni sé ekki allir skakkir. Og þá færðu bara stuðninginn hér, svo getur þú bara slökkt á vöðvunum, bara slappaðu bara af og þá finnur þú bara að þetta heldur þér upp. Já. Nú ert þú bara glaður. Ég hef verið mikið í íþróttum og þar lærir maður að fást við mistök og reyna aftur ef eitthvað gengur ekki. En stundum þarf líka bara að prófa nýja íþróttagrein og það getur vel verið að ef ein hentar ekki, að þú munir elska einhver aðra. Sumum hentar til dæmis ekki að vera í hópíþróttum en þeir glansa þegar eru komnir í einstaklingsíþróttir. Eða öfugt. Við verðum nefnilega líka að læra hvað hentar okkur sjálfum. Mistök eru nauðsynleg til þess að læra. Það eru margir einhvern veginn sem að þora ekki að gera mistök. Oft á tíðum fari ekki í eitthvað markmið eða setja sér ekki markmið af ótta við það að mistakast. Og óttin er það sem heldur aftur að okkur. Lykilatriði þegar við erum að gera mistök að það er að berja sjálfan sig ekki niður og segja bara eitthvað, já, veistu það, dömileg, kanntu ekki í þessu og þú veist, þér er aldrei eftir að takast þetta markmið eða eitthvað slíkt. Heldur bara að segja, hey, áfram með þetta og getur þetta. Í rauninni að tala við sig eins og myndi tala við besta vinnin. Maður myndi peppa vin sinn upp og segja, þú veist, ekkert mál og getur þetta og svona, þú veist, og sittast niður með honum og segja hvað hann er flottur í þessu og hinnu og svo erum við oft verst við okkur sjálf, bara já, aumingi, getur aldrei neitt, einhvern veginn. Þannig að mistök eru lykilatriði og forsenda þess að þú náir árangri. En hvernig ætli fólki gangi í meistaramánuði? Í meistaramánuði eru markmiðin mín að halda áfram að taka með mér nesti í vinnuna og æfa alla frídaga og að elda heima 3 sinnum í viku.
gangi mér vel. Ég eldast svona 3 sinnum á ári. Í meistaramánuðinum ætla ég ekki að borða neitt nammi að sjálfsögðu. Ég ætla að borða hollan næringarríkan mat að hreyfa mig 3 sinnum í viku og fá sixpack. Í febrúarmánuði hef ég sett mér það markmið að í Bolungarvík, þar sem ég vinn, búa 900 manns. Ég ætla að faðma 1000. Ég ætla að vakna lifandi alla daga í febrúar. Hvað ætlar þú að gera? Haldið ykkar striki og þegar ykkur tekst það sem þið ætluðuð ykkur, þá koma verðlaunin af sjálfu sér. Við sjáumst aftur næsta miðvikudag, en þangað til gangi ykkur vel.